Tervitus, mina olen Timo Porval digiagentuurist Lavi ja selles videos on minu kõrval Silver Rooger. Ja nagu me enne oleme rääkinud, oluline on branding, oluline on sisu turundus, oluline on veebileht, aga kui see veebilehet päring käes on, siis on vaja seda tegelikult müügiks vormistada. Ja kui ma mõtlesin, kes müügis on päriselt praktik, kes päriselt teeb asju ise olles turu peal, klientide juures koolitades, siis mulle meenus Silver ja sellepärast ma Silveri siia täna kutsusin, millest me täna rääkima hakkame? Mis on millised suured sõnad, ma nüüd proovin oma punastust varjatan ja puhaga. Kuule suure tänud, et sa kutsusid mind, et meil on tegelikult täna plaan rääkida, vaatame, kus me saame slaidid ka taustal, mis toetavad seda. Et, me vaatame läbi siis kiirkursuse korras on peamised vead, mida müügis tehakse, müügimüüdid, päring käes, et kui sul on see päring sisse tuleb, mida sa siis päriselt teed, kuidas sa temaga peale hakkad, kuidas sa sellest nende kapitaliseerid, mida mitte teha, millistest uskumustest lahti lasta ja lõpude lõpuks on ja et kuidas siis praktikas seda, mida me täna räägime, proovida kellu viia. Aga enne kui me selle kogu nii-öelda sisu juurde läheme, kaua sa ise oled müügis tegutsenud, mida te Dominant Salesis igapäevaselt ise teete ja toimetate? Enda müügikarjäär juba lapsepõlves saadik müües lehti business to business müüki teinud aastast 2012-2013. Dominate Sales, mis on siis tegeleb, võime öelda, et me oleme nagu müügiagentuur, aga müügi edendamisagentuur, mis siis kõige mõelda, et meie tegemise võib kokku võtta selleks motoga, et me üritame leida lühima sammude arvu, mis aitab kliendil siis nende tulemust kasvatada, on selleks siis käive, efektiivsus, produktiivsus, töötajate õnnelikus on, et see on see, mis me teeme. Olen täna teinud seda 3 aastat, meil on 4 ägedat venda, seal lugas ka mina. Noored kuked, me niimoodi nagu ei nimetame, aga 21. sajandil kahjuks on vaja siis müügis teha teatud samme asju teistmoodi. Sellest ma tahakski kohe varsti asuda rääkima. Aga ma saan aru, et ei aita lihtsalt ainult siis ettevõtetel tegelikult siis müüki teha, vaid te lähete, sa mainisid, et kogu kliendi õnnelik olemine, kogu boonussüsteemid, ehk siis lähete tegelikult oluliselt sügavamale, ma saan aru. Jaa, muidugi, et tihti peal ongi see, et väga hea, et seal tähelepanu pöörasid, et klient tuleb meie juurde, noh, see on ka see, mis me täna räägime, et saadab meile päringu või kuuleb sõbrad tuttavalt, et ka kuule Dominate, kuulsin teid, teete ajad asja, tehke muu tiimile müügikoolitus. Ja siis esimene aasta me suure huraga teine kord endas mingi niimoodi peale, et ma vaatasin mõelda, et see ei ole päris õige. Me tegime aasta lõpus sellise uuringu, kus me hakkasime vaatama, et kui kliendid saatsid meile kindla päringu, et siis hiljem analüüsi käigus selgus, et on selleks hoopis nende parem või lihtsam viis, et kui palju neid oli 70% juhtudest. Vai. Ehk siis 7% juhtudest juhatuse liige, klient, müügi juht oli meie juurde selge sooviga, enamasti oli see koolitus või leia uus inimene. Ja pärast analüüsi, me nimetasime seda nüüd selliseks müügiauritiks või kiirolukorra kaardistuseks, selgus, et tegelikult on vaja teha hoopis midagi muud. Et selle kohta meil on nagu omal lause, et see võib olla maailma parim seeme, aga kui sellel ei ole nii-öelda vett, kui sellel ei ole nii-öelda seda head mulda, siis ta nii-öelda idanema ei lähe. Ja müügimaailmas on selleks siis taustsüsteem. See võib olema palgamudel paigas. Kui sul on põhipalk, siis tihti peale sa ei pane seda müükkõrd nii tantsima kui tahad. Mõne paned, kõik ei pane. Sul peab olema õigid inimesed. Teinekord lihtsalt igal inimesel oma loomulik anne müügis on ja kõik on mingis müügis andekad, aga see ei pruugi olla sinu müügis, sest on aru saada. Sul peab olema hea protsess, läbimõeldud müügiprotsess, müügitunnel, mis toetab müüki ja ei pärsi seda. Sul peab olema aega müügi tegemiseks. Tihti oleme klientid juures öeldus, tehke meil müük paremaks, aga müügi inimesed tegelevad 9% ajas kõige muu kui müügiga. Ja siis võtame, et mul on juba raske see müüki paremaks teha, kui sa ei anna inimestel aega, nad saaksid tegelega müügiga. See on nii-öelda ajajuhtimine seal ja ka juhtimine. Et me võime seal kõike muud teha, kui juht lõpud lõpuks meie filosoofi, et ellu ei vii, ei trilli, ei veendu, et sa läheks toime, ei tunnusta, on lihtsalt mõlakas, mida ka kahjuks juhtub, et kala mädaneb peast, et siis on vaja nende seda korda teha. Ja see ongi meie võibolla hea samme, et veel kord, et lühim sammud arv tulemuste saavutamiseks, et ei ole mõtet koolitada koolitamise pärast. Ja, nii on. Et oleks järjekordne tunne, et käisin müügi koolitusel, mitte midagi ei muutunud. Väga tore päev oli tore istuda kohju. Selleks on vaja ikkagi teha teatud asju rohkem ja lihtsalt ühest päevast tervikuna ei piisa, et kui sa oled päriselt kasvada, siis vaata asja tervikuna. Aga võibolla sa hakkadki rääkima sellest, mis siis müügis vahepeal muutunud on sellest, kui sa alustasid ajalehe poisist ja mis siis nii-öelda paradoksid on seal. Tavai.
võib-olla sissejuhatuseks ma panin siia võib-olla sellised mõtted, et Timoga siin ennem arutasime ka, et turul võib-olla siin levinud viga, mis toimub, on see, et ollakse nii-öelda selles vanades dogmades kinni, mis puudutab klendi teekonda. Et kui vanasti oli nii, et inimesel oli vaja infot, on ja siis ta võttis kollase nii-öelda telefoni raamat on ja vaatas televisioonist, nägi reklaami, helistas kellegile ja siis noh, kuna selle reklaamis oli vähe infot, reklaam oli kallis ja telefoniraamatus oli vähe infot, see oli ka kallis ja entsüklopeedias värsket infot ei olnud, seal oli tavaliselt 5 aastat vana info ja siis inimene info saamiseks pidi helistama. Mm-hmm. Ja aga täna nagu seos interneti ja järjest nii-öelda asjad interneti kõige selle peale tungiga, siis see kõik on muutunud. Mm-hmm. Et noh, kui me mõtleme, kuidas meie oma ostuteekond, ükskõik kõik, mida me ostame, hakkame guugeldama tegelikult on ju. Täpselt. Noh, et see ei ole, et ma helistan kollases kataloogist, et kuule, mis lukke või autorehve sul pakkud on. Ja, ehk siis, et ma guugeldan, ma saan tegelikult jube palju infot ise kätte teha. Ja, kui me vaatame veel äriklienti, siin on pannud ka äriklienti osa kirja, ja, et siis ma veel tihti peale antab, tegevjuht annab väga konkreetse lähteülesande selle ostujuhile ette, kes peab nii-öelda võtma asjad, hakkama seda nii-öelda viimanest teemaga kurssi, leidma erinevad variandid ja siis nüüd ütleme nii, et selleks ajaks kui see nii-öelda kontakt võib müüginimesine, kui sinu kodulehelt tuleb see päring sulle sisse, yeah. on ta juba nii-öelda vaadanud ringi, lugenud mõne venna blogi, suhelnud sõpradega, internetiga, koostupartneritega, sotsiaalmeediaga, Facebookist küsin nõu on ja mida see sinu jaoks tähendab on see, et tal võib olla tegelikult juba väga tugev arvamus kujundatud. Mm-hmm.